Sarihuti borlangso borpung tarapung atowar kime medet ajok inglong araratum kaningri Hangzhou. Kardom pini ni alkenis kar benglong than pon debang puthari sabilang tuan non bertang ton penari ponitha. Karbi Farmers Association nilip aro mai phuken sing phangcho kachepahem phupon amaya long aluhi sarpu aman pen kachetong dun McDonald Tokbi Montu Dotta Suri Demonstrator Superintendent of Sericulture Diphu Robinson Rongphar Assistant Financial Secretary Department of Sericulture Diphu Lapen Tinku Ingti KFA Turipi amai phu Soron Singh Rongpi Chunbang KFA Turipi Hemari Rongpi Spokesperson KFA Turipi Lasi Aluhi atum nilip arat aphan lapen karbenglong arat aphan kechipachini tekang ke lapuson helu ke e karche punon ke pangreng ason amung punon ilitum seke ke en paprangsi ke me lasi nilitum ke fa tiripi hoi penta seke nangki pg aphan lapen ke e karche ason punon sericulture pen ason punon agriculture pen ason punon aporateng nangki pap ron pon vek jia phansi nilitum ta bor ipon puputa ning pathe tekang non ke kusi nangwan pichot lang ke pangreng api hai hui anta longpon ji pusi aluhi atum than tekang bang plikep amonit aphai chetong pon choki hola pen philip tiso lotiki news karbeng long di LP School lang ini tung Karbi Farmers Association lapan Sericulture Department pa chelang lapan si dak isi Sericulture pen cerita ramai segi pun lah so cerita ramai lang ini tung nilip hawar pen arah depan si mesin pen kipa reng pen lah so awal saya nak cenderung thap posisi ini tung kacuning di pon lapan lah so awal saya lang nil tum dangan meeting na idun tuman mate awareness na idun tuman pada kuwi papat saberon gang no la choda kalilang nong kewangi ani stame sericulture pen bang additional director sa stame nang chaklo je inki pangre interested teman stame dak alang litum department pen stame penang kerabi pu alang litum pulo inki arong pen chenglok punopak spare machine rearing tree pen chenglok one patharia machine pen chenglok la alang litum man granin et pen life facility do asal life facility kami nilai barat tum han nangkat pidha posi nilai tum pethan la sini nilai tum doakal aja nilai barat atum la so amar sai bang na chondun po posi ni ke tono la pen ke nang nang chitong dun arat mate dak ex president PSA inglong polong bijo bia kai sitam nang chitong dun alang li khana nilai tum Karbi Farmers Association ahin pe chetame churupa lo la pen ke department hot pen nang chitong dun dr sarake hai la pen ke tok bisar hai sitam nang chitong dun alang li tum chitame dak nilai barat khan sitame mesen sena asiki mate serta amai lang lampe than pona pot alang di kona churu palo asi nali to media pot di fanda kachuniri kangtung aje non ki waya ni sitame kapre awar sai long sitame nali tum nak cerap nak situ lapen dak ada kisung ke boy pen sitame farming long pipi ma kenang sot omu sitame nali tum sitame isi nili tum han mate daga abras tumane pachini pen lapen daga abras tuman ke cerap pen pipi ma war sai sitame la so agriculture department pen chenglok veterinary sericulture fishery pen chenglok mate KBK pen chenglok sitame ini tempat Karbenglong arada panang ko tupi daya war sai sitame nili barat bang na indu poposi link pon Ili Karbia khai ke hako penta tirim taram chingduk pon rengti Lason si Pholoni constituency kaparlo munthi hanse arong along munthi hanse hem along ar koi ni phai krep pho arnisi ingdeng kep kechok hanse chinthong tirim kachingwai amai paduponlo labangso hanse chinthong tirim kachong duk amai surihini ra cricket thoma sengkan si sengponlo labangso sengpon dera phi hanse chinthong tirim kachong duk amai nangbi bom wang bomsi pining asengkan anke ingdeng kep hanse chinthong tirim kachung duk amai nang plenglu labangso ingdeng kep hanse chinthong tirim kachung duk kechok asengkan ke Pholoni constituency kaparlo munthi hanse arong along munthi hanse arong asar hem along si tirim taram kaching duk asai klemponlo labangso hanse chinthong tirim kachung duk amai porphai krehini apor malompen wupi pen thakpi tirim taram chingduk chardom chardi ponsi puthot phirui thesere
Mirsa et Peri Heihui Tirim Taram Atumaphan Pipajir Ponsi Chingduk Ponlo Chardom Rin Chardi Ponlo Labangso Hanse Chintong Tirim Kachong Duk Ponalong Vomut Vokan Mesen Me et Pen Tirim Taram Chingduk Chardom Chardi Ponlong Lo Labangso Hanse Chintong Tirim Kachong Duk Ponalong Hanse Nok Home E Bong Sakhi Kereng Alang Litum Hanse Chintong Nok Home Isi Angbong Sakhi Kereng Cheplang Pon Lapen Nabangso Ingdeng Kep Hanse Chintong Tirim Kachong Duk Ponalong Karbiang Long Arlo Kaprek Along Ripenta Chetong Dun Rinti Lason Si Pholoni Center Dipu Dokmoka Lapen Kaprek Along Ripenta Chetong Dun Rinti Tirim Taram Chingduk Chardom Chardi Pondet Aphi Hanse Chintong Nokhum Isi An Esan Chorap Sarsi Mesen Meet Ingsamjin Pen Hanse Chintong Tirim Kachong Duk Amai Pachun Pon Long Pemilo Volongko Maji Pen Theng Tom Tokbi Lutigi News Karbiang Long Không thể si hệ đấy ani si ako nili tum nili pi nili pu atum de ipu sa the tum ansu si la tum e bang sining ri chuchi thogi long ri chuchi thogi pulo sita inke pu atum nang tum e wo phai phak phai chok eloma chok elo Te potung sakhi dulu ma pulo de sakhi dulu mante sakhi ave ama sakhi ave delo nitum abangke amala sakhi ave delo lasi nitum ho e ipu abangke damjulo dipu bangke damjulo nipu amen na ne khanda ki lake nipu Amena bangke halake netumke halang ne ninding Pinpur Pondeta Hinoni Karbiang Long Angbong Pen Kado Kawe Block Resi Do Laso Angbong Pen Nilip Ahawarta Kipa Phidunai Ahawarlo Pule Jong Pondeta Hinoni Lapuson Si Choki Hola Nilip Block Asai Hempen Borpung Tarapung Karlukrak Ji Aphan Akisung Do Eking Penle Damji Inglong Arlok Atowar Emithang Eok Epran Akisungdo Cycle Penle Damji Cycle Quebec Ji Atowar Amatsi Avi Scooty Penta Arleng Arlok Atowar Echak Anta Arluun E Bike La Pen Bolero Pickup Anchodlo Karluun Lasi Halada Kedo Ahawar Arara Tumpen Kaningje Ponke Kumantu Si Kemi Muchot Atowar Kelong Dun Jima Pusi Ongdung Arara Tumpen Ningje Pon Lapen KAC Kachari Kethekiding Atumaphan Kachuning Ripon Ke Nilitum Aningkan Seta Borpung Tarapung Lapen Borlangso Sarihuti Arara Tum Napuson Atowar Si Cheleng Dunang Bom Langma Puta Karjupon Pedo Lasi Karbiang Longang Bong Pen Borpung Tarapung Ta Isi Nongnam Kacethang Dun Klong Ahawarlo Tebon Sita Kedam Kewang Towar Aphanle Langdam Lo Tangte Kuan Akiduk Kisung Ma Ke Hada Kedo Vek Ahawar Arara Tumsi Methang Chichinilo Lasi KAC Kachari Atum Inglong Arat Atum Kacheleng Atowar Mesen Pe Nang Pipon Po Pusi Ning Chethep Ponlo Choki Hola Pen Philip Tiso Lutiki News Karbiang Long
Pini ni phai grade rock arkoi surihini reng koi raheni lakhain koi ratrok Duarbagori MSC constituency kaparlo kohora rangtara Lokhimon Adowan atum cepatur pi ponsi Dar Singnar LP school ahong jayalong Lokhimon aron alam chathan chepare amai kepaman pon bangso mai pialong aluhi aman pen guru akengri Adowan pen kewang Dowan longchari amai chingrum amai lapen chingri amai bangso mai along mai chepahem phu pon mai phu songkar singnar lapen mai ke pha alam the lapen aluhi kapachini alam the ke jai pon chun bang bida singnar bangso mai along alam the pi methang bidi jakong methang si chepangcho cheharjak nangji lapen sai ke mi pachun jia phan ning klarsap ning inter et pen le claim lote chunwek ji pu hai hoi alam thepi nc maya long jumesen Lokhimon arnam aphan ahok pet pen ke kroi nangji alam theta nang kachetong dun aluhi atum pen than tekang si aning pathe pon bangso maya long nang chetong dun guru akengri Lokhimon Adowan lapen kohora hemai lekthe Lokhimon Adowan penta nang chetong dunsi pangrum pet pen bang pharui sirap hokep suse amuluk nang chetong dunsi maita ingsamjin pen pachun pon Kajironga pen Thomson terang Lutiki News Karbiang long Karbi hok pen elitung ithorom dinai karbi virde pupusik karbi phan alang ni sitame dak nakirai banglo haso kibai rahus nami labang sa thorom hanti dikamke bang kadok kawit tadupik sitame haso game litu thorom han ditu alang ni phan dikamke je labang sa thorom aphan ke ka kamke ke lalo je gardom sita ka chonghu haso hutame mundir ke pri lapang ke pipi lone la soarnam kalipu ka kitan khap pula hai tum sitame mondir ke pri gardom adin ta ka tipatu la hai si alang ilitum akisar sar sita thandikang lo la hai ar ko sitame kadoga belong sita duji lasi la nona porbang ke kala sahu sitame la ana kisung la ana ake ko ki joy lo lasi ha sahut ni dia lam kam ke thandi dopik la sitame la non itu ilitum kardom non angke kijoy lo nanon kijoy ho sitame ilitum ke ko anma lasi ilitum angke ke pidun tek nanya tim ke develop lasi ni thaning tum je phan arni nang hot bilu ha sorni ke apran ke budbar ni se ardom pom lang budbar ni paitila ron nililong ko to uniso 2008 aning kansi budbar pen diskuti kilala jitu ilitum kapju ko bangso ajai mek Lokhimon aron pen chi than chi pare amai ku pie posinala tum bi nang kok lo labang so amai ki di nang kok ke ko hello la so chi than chi pare amai ki bi nang kok ke militum Lokhimon hogaron la so ron monon pisitame ke paduer je phan ba kapang chu je phan ba rong ru kaplar je phan la son kosi militum la so Lokhimon hogaron chithan chipari amei di pon angkop la bangso mai long konana dowan ben chitong dun lo la so mai long naga chitong dun bangke guru akengri param tok dia Lokhimon asram pen aduk la pen ke hemai lekthe la pen ke ladak komening tiaro la son mondir hum line hum phone ini la bangso ajai mek along bangko anar mu chitong ik lo nang le pu thagi ma bang pharoi sira bang phuket ni dui kaleng to chorek lo Ini berita ke lansi kang ton panik lo, lai bom tami, LK News Karbiang lo.